תשמ ה איז געווען דא אין ארץ ישראל עפעס גאר א שווערע עקסידענט פון א באן מיט א באס פון קינדער פון פתח תקווה, קינדער פון פתח תקווה, די קינדער זענען ארויסגעפארן א טיול און א באן האט אריינגעקנאקט און לא עלינו איז דארטן געווען געהארגעטע אסאך געהארגעטע און פארוואונדעטע, ס'איז געווען דארטן און דעמאלטס איז געווען א אינטערעסאנטע מעשה, ס'האט דעמאלטס געדינערט ארץ ישראל די מעשה, איז געווען איינער פון די אינגלעך, ס'איז געווען קינדער, איינער פון די אינגלעך איז די עלטערן האבן אים געגעבן א טאג פריער האט מען געגעבן צען שקל, גיי קויף ממתקים, מיני מתיקה, וויאזוי רופט מען דאס? א נאש. א מינימום ממתק. שוין, ער איז ארויסגעגאנגען מיט די צען שקל אין מכולת אין גראסערי, און גייט ער ארויס, און ער טרעפט דארטן א צווייטע אינגל וויינט געפערליך, פרעגט אים וואס וויינסטו? זאגט ער אז זיין מאמע האט אים געשיקט מיט צען שקל קויפן ברויט און מילך, און ס'איז אים פארלוירן די צען שקל, ער קען נישט אהיימגיין, האט נישט נישט די צען שקל נישט קיין ברויט, ער קען נישט איך קען נישט אזוי אהיימגיין, און ער וויינט. איז דער קינד האט שטארק רחמנות געהאט, ער האט אים געוואלט געבן די צען שקל, אבער מאידך וואס טו איך דא מיט מיינע עלטערן, זיי האבן געשיקט קויפן ממתקים, ווי די ממתקים, האט ער מחליט געווען, ס'פלעגט זיין אזא תיק וואס דארטן מען אריינגעלייגט נאר די קויף, האט ער מחליט געווען געבן דעם צען שקל פארן קינד, פאר אים, און ער האט נעמען זיין תיק אנפילן מיט צייטונגען וואס איז געווען אינדרויסן פון געשעפט, איז געווען פאפירן מיט צייטונגען, אנפאקן מיט דעם תיק מיט צייטונגען, און אזוי האט ער געמאכט, ער האט געגעבן די צען שקל פארן קינד. אנגעפאקט דעם תיק מיט צייטונגען און קומט אהיים, און דער קינד, דער צווייטער קינד, אורי עיניו, ממש הצלת נפשות, אים געבן א צען שקל האט אים געראטעוועט, ער קומט אהיים, ער האט מורא געהאט דער קינד אז זיין מאמע מארגן אינדערפרי גייט זי אים צוגרייטן א סענדוויטש, זי וועט אריינלייגן אין תיק, און זי וועט זען וואס טוט זיך, עס וועט זיין ביטער און פינסטער, האט ער געזאגט פאר די מאמע, איך דארף נישט קיין סענדוויטש ווייל איך האב גענוג עסן, איך האב גענוג ממתקים. האט די מאמע געזאגט דריי נישט די קאפ, און די מאמע האט אים יא צוגעגרייט א סענדוויטש, און זי געגאנגען צום תיק, זי האט עס אריינגעלייגט, און זי האט געזען וואס טוט זיך דארטן, צייטונגען און בלעטער, און זי האט אים אנגעהויבן אנצושרייען, וואס ארבעטסטו דא אונטער די פלייצע? ווי די ממתקים? ווי די נאש? ווי די געלט? ארבעטסט דא אונטער? זי האט אים געגעבן גוטע פעטש, און זי האט אים אנגעשריגן, און זי האט אים געזאגט, יעצט לויף צום באס, יעצט לויף כאפן דעם באס, מ'וועט נאך רעדן נאכדעם. שוין ער געגאנגען ארויסגעגאנגען פון שטוב אזוי זייער צוחישט און צומישט, נאך אזעלכע אזעלכע שרייעראציעס און פעטש, ער איז געגאנגען אזוי צוחישט, האט זיך נישט געקענט יאגן צום באס, אזוי געווען אזוי נישט נישט אזוי אין די כלים ווי מען רופט עס, און ממילא האט ער פארשפעטיגט דעם באס, אה דעם באס האט ער פארשפעטיגט, שוין יעצט איז געווארן א צווייטע צוחישט, ווי וואס טו איך יעצט, איך גיי אהיים? וואס זאג איך פאר די מאמע, ווי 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 נישט געפארן? אוי, וואס וועט די מאמע זאגן? האט ער מחליט, די מאמע איז דאך אזוי געווען אנגעצויגן, האט ער מחליט ער גייט אין די גן, דארטן איז געווען א גארטן פון שפילערייען, דארטן אין פתח תקווה, אין פתח תקווה ווי קינדער דא זענען, און זיי גייען דארטן אין גארטן פון שפילערייען, ביז נאכמיטאג, ביז נאכמיטאג זאל די מאמע שוין בארואיגן, דעמאלטס זיך אויף, אזוי דער קינד. ער איז געגאנגען טאקע דארטן אין די גן פון די שפילערייען ביז נאכמיטאג, און די מאמע איז דערווייל געגאנגען צו די ארבעט, צו איר ארבעט, און זי האט דארטן געהערט די נייעס. זי האט געהערט א באס האט זיך איינגעזאגט, זי האט פארשטאנען ס'איז איר באס, אז די באס פון איר קינד. און זי האט זיך איינגעהרגעט, ס'איז דא הרוגים, ס'איז דא געהרגעטע, ס'איז דא פארוואונדעטע, נישטא קיין נאר אדער הרגעטע אדער פארוואונדעטע. האט זי גלייך געקלינגען אין די שפיטעלער מיטן נאמען פון איר קינד, צו וויסן צו איר קינד איז דארטן. בקיצור קלינגט אין שפיטאל הערן אויף איר קינד'ס נאמען און האבן אלע געזאגט ס'איז נישטא דא קיין זיין נאמען האט זי פארשטאנען גלייך אז זיין קינד איר קינד איז נישטא פון די געהארגעטע ס'איז געווען אדער געהארגעטע אדער אלע די האט זי האט געהערט אז די קינד איז נישט אנגעקומען אין שפיטאל האט זי פארשטאנען ער איז פון די געהארגעטע אוי איר קענט זיך פארשטעלן א אידישע מאמע פילט די קינד אירע איז געהארגעט און זי דערמאנט זיך נאך אויף וואס א אופן זי האט זיך געזעגנט היינט פון פון אים אינדערפרי מיט די צעקות און די קלעפ אוי איז איר נישט גוט געווארן אין שטוב אוי. שוין. ביינע לביינע איז געווארן נאכמיטאג, די קינדער מאכן ווען קען שוין ארויפגיין פון די שפילערייען, און ער גיט א מאך אויף די טיר און די מאמע זעט בא הרוג ברגליו, ער איז דא, וואס טוט זיך דא? דעמאלטס האט די קינדער דערציילט די גאנצע מעשה פון די הצלה מיט די אז אלץ בזכות צדקה. וואס האט דארט נעכטן געמאכט מיט דעם קינד, נאר בזכות די צדקה די גאנצע מעשה הצלה נאר ווייל ווען ער נארמאל וואלט ער געכאפט דעם באס נאר היות ער האט געכאפט קלעפ אויכעט און ער איז געווארן אזוי צוחישט נעבעך און צומישט און ממילא איז ער האט ער פארשפעטיגט דעם באס אלץ בזכות דעם צדקה. שמע מינה פ. די ערשטע זאך וואס מען זעט דא שטייט אין זוהר הקדוש אמר רבי אלעזר תא חזי אז ווען דער אייבערשטער האט ליב א מענטשן. שיקט ער אים א מתנה, וואס איז די מתנה? מסכן הארעמאן. פארוואס איז מסביר רב אלעזר ווייל אפילו ווען ס'איז שורה דין אויף די וועלט אז דער דארף גיין, אבער דער משה גיט אים א שיק אונטער, אפילו די דין דארף אנגיין גיט ער א שיק אונטער א מסכן און דאס ראטעוועט אים דאס לעבן. אזוי זאגט רב אלעזר. אבער די לימוד איז אז נישט נאר א מסכן מיינט מען געבן 100,000 דאלער, מיט צען שקל האט מען אויך געקענט מאכן די זאך. צען שקל טוהן אויך די זאך. אמאל מיט א גוט ווארט, אמאל מיט מסדר זיין א חברותא יענעם, אמאל מיט אביסל עסן, יעדע טובה, דאס זאגט דער חתם סופר, דאס הייסט א עץ, א יש בו עץ, וואס דאס איז מגן אויפן דור. דער עץ דער גומל חסד איז מגן אויפן דור. מחד גיסא. מאידך גיסא נאך א לימוד, אסאך מאל א מענטש מאכט א גוטע מעשה, און ער זעט שפעטער איז אריינגעפאלן אין א עסק, א מצב ביש, ער זאגט איך האב געמאכט אזא טובה, איך האב געמאכט א טובה, גיב מיר א צדקה, אויף דעם קומט זיך מיר אזעלכע קלעפ, מיט אזעלכע צעקות, און נאך וועגן דעם פארשפעטיגט דעם באס די טיול, עס קוקט אים אויס אזוי ביטער, און קודשא בריך הוא אומר איך ראטעווע דאס לעבן, סבלנות. ס'זעט דיר אויס ביסט אריינגעגאנגען אין מצב ביש, גיב א קוק איך האב געמאכט צדקה וועגן דעם דארף איך אזוי ליידן. און די מעשה וואס איז געווען, אז נאר וועגן די צדקה איז ער געראטעוועט געווארן דאס לעבן. אונז האבן שוין דא דערציילט כמה פעמים, די מעשה שטייט אויך אין מחזה אליהו אין הקדמה, א מעשה איז געווען נישט פאר קיין סאך יארן צוריק, אין אמעריקע איז איינער געזעצן אין בית האסירים דארטן, איינער וואס איז נישט קיין שומר תורה ומצוות, נישט קיין שומר תורה ומצוות, און עס איז געווען דארטן א רב, און דער רב פלעגט קומען דארטן מבקר זיין איינמאל אין צוויי וואכן אין בית האסירים אין תפיסה, איינמאל אין צוויי וואכן, און דארטן דארטן איז געזעצן דארטן איינער וואס איז נישט קיין שומר תורה ומצוות, און ער איז געזעצן אויף א אויף שווערע אויף א שווערע תיקים אזוי האט מען אים איינגעזעצט דעם בחור'ל דארטן אויף פופצן יאר, פופצן יאר. דער רב פלעגט דארט באזוכן איינמאל אין צוויי וואכן, ער האט אים מקרב געווען, ער האט אים אנגעהויבן מקרב צו זיין, און און בקיצור דער. ער איז נישט געווען קיין שומר תורה ומצוות, האט מחליט געווען זיך צו נעמען אויף הלכות שבת, און דער רב האט אים געברענגט א ספר פון משכילים אויף ענגליש אויף הלכות שבת, און גענומען, און איינמאל אין צוויי וואכן דער רב דארטן געקומען, בקיצור די קומענדיגע מאל ער קומט און ער זעט ער איז פרייליך, אויסטערליש פרייליך, פרעגט אים וואס ביסטו אזוי פרייליך? זאגט ער איך גיי ארויסגיין. ווער דו גייסט ארויסגיין פון דא? ווי אזוי? זאגט ער אין די ספר וואס דו האסט מיר געברענגט, איז האב איך געזען דארטן די גמרא זאגט נישט, ברענגט דארטן פון שבת קי"ח, אז די גמרא זאגט אלמלא שמרו ישראל שתי שבתות מיד נגאלין, האט ער געזאגט איך גיי היטן יעצט צוויי שבתים און איך גיי ארויס, דער רב האט מורא געהאט אז. אז ווען מען זאל נפגם בהם די אמונה, האט ער געזאגט, אנטשולדיג מיר שטארק מיטן גרויסן הערכה וואס איך האב צו דיר, אבער אלמלא שמרו ישראל שתי שבתים מיד נגאלין מיינט די גאולה שלימה ווען גאנץ כלל ישראל וועלן היטן צוויי שבתים מיד נגאלין די גאולה שלימה, דאס רעדט נישט אויף קיין גאולה פרטית און דו רעדסט זיך נישט איין קיין מעשות, דו גייסט דא זיצן פופצן יאר. פופצן יאר, פארשטייסט? ער האט מורא געהאט נישט נפגם ווערן ביי אים די אמונה. האט ער אים געענטפערט צוריק דער אסיר האט אים געזאגט דריי נישט אין קאפ, דא שטייט נישט דא האסטו די גמרא אלמלא שמרו ישראל שתי שבתים מיד נגאלין שטייט דא נישט כלל עס שטייט נישט איבער יעדער איינער איך גיי היטן צוויי שבתים און איך גיי ארויס וואס דרייסטו קאפ אים מיטן פיסטן אמונה דער אמת איז רבותי אז דער חידושי הרי"ם זאגט עס קלאר חידושי הרי"ם זאגט אלמלא שמרו ישראל שתי שבתים מיד נגאלין רעדט נישט אויפן כלל רעדט אויפן פרט אויף יעדן פרט אויף יעדער פרט איז אויף א ישיבה צוויי שבתים מיד נגאלין מאך די זאך. בקיצור, די קומענדיגע מאל ברענגט ער דארטן האט דער רב נישט געקענט קומען, האט ער געקומען איינמאל אין צוויי וואכן, און די קומענדיגע מאל האט נישט געקענט קומען איז ער געקומען די קומענדיגע מאל א חודש ארום, ער קומט א חודש ארום און דער אסיר איז נישטא, האט ער געפרעגט וואס גייט דא פאר, האט מען געזאגט ער איז יענע וואך פאר א וואך צוריק ארויס, אבער די אלע אסירים האבן געזאגט אבער ער האט שוין מנבא געווען פארדעם ער גייט ארויסגיין, ער האט געזאגט אלעמען ער גייט ארויסגיין. פרעגט ער דער רב פארוואס ווי אזוי איז ער ארויס אבער וואס האט מען אים געזאגט אז דער שופט וואס האט אים געלייגט אין תפיסה איז ארויסגעגאנגען אויף פענסיע, ארויסגעגאנגען אויף פענסיע האט ער געוואלט ארויסגעבן א ספר זכרונות פון די שווערסטע תיקים זיינע, די שווערסטע תיקים, און דאס איז געווען איינע פון זיי, דער בחור איז געווען איינע פון די שווערסטע תיקים דארט, נעם אים נישט סתם, האט אים איינגעזעצט אויף און. בקיצור איינער פון די שווערסטע תיקים איז ער אריבער געגאנגען אויך אויף דעם תיק אויף און ער איז אריבער געגאנגען די גאנצע תיק האט ער געזען אז טאקע די אלע עבירות טאקע קומט אויף דעם אלעס די חטא פשע ורשע אלץ זיכער ריכטיג אבער דאס איז מחוסר הוכחות ס'איז נישטא גענוג ראיות נישטא גענוג ראיות און הוכחות אז ער האט עס טאקע געמאכט און ער איז געווען א גלייכער דער שופט איז געווען א גלייכער האט אים גלייך ארויסגענומען פון תפיסה געווען א גלייכער געווען. הא? ווער שתי שבתים מיד נגאלין? נו, פרעגט ער, אונז טוט מען נישט צוויי שבתים, הא? אונז טוט מען אויך צוויי שבתים. צוויי שבתים. ער האט געגלייבט אז אין די אמונה דריי נישט די קאפ שטייט דא שטייט דא גולן און האט געגלייבט מיט גאנצע אמונה אונז זאל מיר אריינגיין שבת קודש מיט די אמונה און מ'ברויך ווערן מיט אמונה פשוטה. אוי ס'איז דא.